siawns leni yn Gaerdydd i hybu pobl Caerdydd i ddefnyddio'r iaith. Dwi'n gobeithio bydd fwy o'r iaith yn cael ei defnyddio yn y siopau, ar y busnesau lleol, a ni fel Cymru Cymraeg yn Caerdydd i fod yn prowd o'r iaith a'r diwylliant a dangos pobl Caerdydd beth mae'r Eisteddfod am bwti. Fi'n edrych ymlaen i cael defnyddio'r iaith trwy'r wythnos, yn siawns i hybu'r iaith. Cwrdd â chymuned Cymru, fi'n tueddol o gweld yr un pobl o flwyddyn i flwyddyn. Dwi'n meddwl bod e'n grêt fod Eisteddfod yn dod i Gaerdydd. Dwi fel plentyn bach, o'n i'n mynd i'r Eisteddfod yn bob ardal. Dwi'n edrych ymlaen i ddangos yn ddinas, dangos yr ardal, y prydferthwch o Gaerdydd a dangos i bobl Caerdydd beth da ni. Wel, dwi'n ddyn fwy o Welsh fan hyn yn anffodus. Ond dwi wastad yn mwynhau Eisteddfod pan mae'n dod yn lleol. A hefyd mae'n siawns, dwi'n mwynhau Eisteddfod pan mae'n dod o le Gaerdydd achos mae'n siawns i mwynhau lot o cynghewddau, lot o digwyddiadau a stepan drws. Felly mae o'n wbeth dwi wastad yn edrych ymlaen a dwi wastad yn ddrwg iawn. Dwi'n cofio pan nes i ddod pan fod o trydytha fod ddod yma yn 2008. Dwi'n cofio mwynhau wythnos yn fawr iawn.